Assalamu alaikum, aijja Marcor 25 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Mog bagilla háijjora uniform fosá dé héndilla tin zon maincóre Rep 15 ye greftar goijjé dé hían hóbor niyoli aiccí. Goto Marcor 23 taríkor din házoinna 4 bazé Kuruckulor Tetuyar gáthottu manúic hínore uniform só greftar goijjé dé. Mog bagilla uniform nizar dé hían gufon hóbor fai baade sorkari adikari ókkole Kuruckulor Tetuya gáthot operecon uggúa mariyóre dóijje dé. Dóra háiye dé tin zon hín óilde Bangladeci manúic. Dóra háiye dé hítarar nam óilde Nur Muhámmodor bou Cofika Aktar, 37 bosóijja, Minara Aktar, 33 bosóijja ódde Ekbal Háson, 14 bosóijja dé hían zana giyé. Héçe bútottu Nur Muhámmod hóde híba dái zaigói faijjé. Asami ókkol dóri fusár asár goijjé dé héçe uniform hín Mog bagi ókkolólla nizar bóli boyan diyé dé hían hóbor mazé likké. Dóri faijjé dé asami hínor. Dóri faijjé dé asami hínoré Koksbazar Sódor fulic gáñthir mazé nizaiyóre kanuni karwai gorédde hían zana giyé. Bangladecór hé saidottu Mog bagi ókkolólla recon, dabai, ocút, loráir mazé estemal goré dé uniform ódde oinno loráir mazé estemal goré dé sis ókkol, aró bout beci loráir estemalor sis ókkol Bangladeci maincóre estemal gorí Arkanor hé saide far gorái ham ókkol gorédde aziya 4 bosór foijjonto óiye. Mog bagi ókkole Mondu cóororé kobza gorí baade foilla cúrut bordarottu sura fote mal ókkol far goráito. Ehón bondororé estemal gorí mal ókkol far gorádde hían zana giyé. Mog bagi ókkol cókticali óiyoré Rohingya ókkolóre nizor otónottu foittó din durar. Hían hoeddin age Mondur hé saidottu Bangladecót but suri aiyédde Rohingyar but ekkán doriyar mazé dhufi giyé goi. Héçe bútottu 25 zon hañsahasí manúic basai faillé yó aró becabeci manúic ókkol basai no faré. Mamala híbar mazé dhuippé dé manúic hínoré basaibár kucíc goijjé dé BDR ezzonor moot óiye dé asé. Mog bagi ókkole Bangladecór hé saidottu mal ókkol nizaibar mouka failé tará cókticali óibar hálot beci asé, ziyánor duara Rohingya ókkolór uore becabeci hóti óibar asé. Arkan raijjór bútore asé Rohingya ókkol decóttu niyolibar mojbur ówa foribó dé híano Rohingyar hálotoré saásita gorédde murubbi ókkole hoór. Rohingyare zulum gorédde Mog bagi ókkol cókticali noó fan, taráre sarí mikkáttu fabondi lagai raká foribó. Ar hítararé malfotro dedde iínoré yó nozoddari gorá foribó. Mamala iín ói ebélla Rohingyar siyasi lidar ókkol am Rohingya ókkolóttu e hotáganoré tulí dóra foribó dé iyáno murubbi ókkole hoiyóre aiyér. Bangladecór hé saidottu sura fote loráir saman ókkol nizai farone, cóturi fote zorurotor sis ókkol nizai faredde hétolla Mog bagi ókkol Mongdu elakar mazé ai kobza zomai faijjé dé. RRB Sóiyod fúner cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.